MBDA on Euroopa suurim relvatootja. Aastakäive on 17 miljardit ja kasum 3 miljardit eurot. Ettevõttest 37% kuulub lennukitootjale Airbus. Täna on olukord selline, kus Euroopa tähtsaim relvatootja on mures, et Eesti Kaitseministeerium ja Kaitseinvesteeringute keskus mängib hanked ühe tootja kätte. Seni on MBDA müünud Eestile näiteks lühima õhutõrje rakette Mistral M3. Arusaamatus algas, kui Eesti kuulutas läinud aastal välja tankitõrjerelvade hanke. MBDA juristid lugesid Eesti hanke tingimused läbi ja otsustasid, et nad ei osale. Radariga võttis ühendust MBDA Eesti-poolne suhtekorraldaja, kes pakkus, et suurtootja asepresident Didier Philippe räägiks meile tekkinud olukorrast. Kas see on firma katse endale saada magus leping või tõesti mure meie riigi kaitsevõime pärast, selle otsuse teete juba teie ise. And luckily, the way the tender was written did not allow anybody to participate except an old generation product, Spike LR. Spike LR on Iisraelis toodetud tankitõrje rakett, mida Eestile pakkus Saksamaa ettevõtte Eurospike GmbH. Kuna Eurospike oli hanke ainus osaleja, siis ilmselt nad selle 40 miljoni väärtuses lepingu ka endale saavad. Estonian defense people have said that well they were like waiting you arms open to participate in the anti-tank procurement. This is nice to say, but this is absolutely not reflecting the way the tender was written. When it's written, you have lost, you don't participate. And the fact that there was no notion of performance, cost efficiency, life cycle cost, but the only criteria to win was price, for sure only the old equipment with low performance can win. That's very simple. We had opportunity to propose a new generation system called MMP, which entered last year into service in the French forces and export. It's a totally brand new technology. It would offer extremely modern and cost-effective solution. You should buy the latest technology, not old technology. But that's what the Estonian Ministry of Defense have said, that actually it's a part of a bigger project that they have. Actually, they are eager to buy new generation missiles. In fact, no, I'm afraid not, because the way the tender is written allows them only to buy the old generation system developed 20 plus years ago, which belongs mainly to this museum than to the forces. So you are saying that Estonian Center for Defense Investment, people who are working there are stupid enough to buy some old garbage instead of new weapons? I don't say they're stupid, I say some mistakes have probably been done. But it's a quite big mistake then. It is, I agree. That's why we could. What's behind it? I have absolutely no idea. Ask them. But you have some ideas. When we explained why, from the beginning, why nobody else than this missile of old technology could fulfill the requirements of the tender, they said, okay, we know what we do, please don't interfere. Relvahankeid läbi viiva Kaitseinvesteeringute keskuse hankejuht Priit Soosaar ei ole nõus põhimõtteliselt ühegi Didier Philippi väitega. Eesti riik teeb oma kaitsevõimele kahju, kuivõrd Eurospike süsteem on moraalselt vananenud. Ei ole kaasaegne. Jälle ei saa ma selle väitega mitte kuidagi nõustuda. Seetõttu, kui me vaatasime koos kaitsevägi koostus oma tehniliste võimekuse parameetreid ja hanke tingimusi, siis siin on lähtuti puhtalt sõjalise võimekuse vajadusest. Ja need tingimused, mis said kehtestatud, siis mõlemad relvasüsteemid on jälle sobivad. Seega, et tegemist on kaasaegsete relvasüsteemidega. Sest miks muidu maailmas üle 20 riigi kasutab siis Eurospike relvasüsteeme? No nad on jäänud kasutama seda juba
idamastaatamast selle pärast? No kui on halb relvasüsteem, siis riigid võtavad lihtsalt selle teenistusest maha ja asendavad selle siis kas siis uue või mingi alternatiivse relvasüsteemiga. Eesti ei plaani endale osta lihtsalt mingit odavat prügi kokku? Loomulikult mitte, sellepärast, et me ei saa endale seda lubada. Today, when the only criteria is the price, the result is all technology. That's very simple. So, the investment to be made for modern technologies may be higher, but the life cycle cost and the efficiency of the product pays back a lot. It means when the cost of possession of the system, modern missile system have very little maintenance cost, if not zero. For 20 years you do zero maintenance. Or... Raske kommenteerida tänu sellele, et MBDA ei esitanud pakkumust, ehk siis meil ei ole antud hetkel seda võrdlusmomenti. Iga relvasüsteem vajab hooldust ja kui väita seda, et mingi liikuv osake ei kulu, siis seda on raske uskuda. Aga kui ta on tõesti on arendanud sellise relvasüsteemi, mis ei vaja järgneva 20 aasta jooksul hooldust ja remonti, siis on tegemist maailma parima süsteemi. Eurospike esitatud hoolduskulud mahtusid Soosaare sõnul nende eelarvesse. Miks te siis ei lubanud MBDA-l osaleda sellel hankel? Lubasime küll, aga kahjuks MBDA ise loobus hankes osalemast. Peale seda, kui teile hankedokumentid välja võtnud, andis ta siis kirjalikult e-mailidel teada, et ta loobub pakkumuse esitamisest. Te olete ise ju Didier Philippiga kokku saanud? Ja loomulikult. Kohtunud. Et aga mis see tema siis nagu agenda on? Miks ta käib ja räägib, et Eesti riik teeb rumalaid otsuseid, ostab endale kokku vanatehnikat? Mina arvan, et peamine argument on see, et ta teeb väga tugevat ja jõulist müügitööd. Sest tema eesmärk, tema närimes, tema soovib müüa oma toodet erinevatele riikidele võimalikult kallilt. Representative of Estonian Minister of Defense have said that one of the main problems is actually here, that lobbyists are using journalists to make the change the way that you want. So here, what can I say? We have never seen journalists for tens of years in Estonia. There was no request to see us. We didn't request to see them. Everything was smooth and to the benefit of every party. So it's a matter of just protection of our own interests. Lobbyistide eelarved küündivad miljonitesse eurodesse. Et kui ma nüüd õigesti mäletan, siis Airbusi lobby eelarve on 15 miljonit eurot. Ja näiteks tuntud Lockheed Martin, kelle radarit me ka Eesti Vabariigis kasutame, siis tema lobby eelarve on 3 miljonit eurot. Kuidas lobby töö käib? Lobby töö sisuliselt ettevõtted annavad endast märku igal erineval viisil. Kas nad siis helistavad, kirjutavad hankijatele riigiasutustele, soovivad saada kohtumisi või siis teatud juhtudel minnakse otse siis poliitikute juurde, antakse endast siis mõista, et nad on olemas. Küll aga Eestis on lobby reeglistik puudu, seega on see ala vaja meil täpsemalt reguleerida. Kui me vaatame näiteks Euroopa parlamenti, siis seal on väga selged lobby reeglid. Ehk kui mingi ettevõtte esindaja astub Euroopa parlamendi hoonesse sisse ja ütleb enda nime, siis on juba teada, et mis ettevõtte esindajaga tegu on, ja milliseid tooteid ta soovib siis müüa või siis pakkuda. Ja kuidas see peaks olema Eestis paigas? Eestis peab samamoodi hakkama selle asjaga nagu tegelema, ehk see oleks reguleeritud. Et iga ettevõtte ei saaks lihtsalt suvaliselt koputada erinevate riigiasutuste ustele, võtta nööbist kinni poliitikutele ja öelda, et minu poolt pakutav süsteem on maailma parim ja ma tahan, et Eesti Vabariik seda ostaks. Aga miks see ohtlik on? Tavaline müügitöö? Tegemist on kaudselt hankija mõjutamisega ja see võib viia selleni, et riigi raha, mis on antud kaitsevõimete arendamiseks, suunatakse valesse kohta ja meie kaitsevõime võib selle tõttu saada kannatada.
How many Estonian member of the parliament have you have coffee with? Over the years, a few.